Menyedihkan. Itulah gambaran yang dilalui oleh sekelompok keluarga yang mengalami kelaparan dan kehilangan anggota apabila kereta api yang mereka gunakan dihentikan disebabkan oleh salji, dan nasib hidup mereka berubah selamanya. Peristiwa sejarah yang mengerikan ini seringkali berlaku, tetapi kebenaran itu ada kemungkinannya, bahkan lebih menakutkan daripada apa yang berlaku terhadap kereta api yang malang ini. Apa yang kita tahu ialah sesuatu yang sangat buruk terjadi kepada 83 ahli party donor, namun para penyiasat telah dikerahkan untuk mengetahui apa sebenarnya berlaku. Pada musim dingin tahun 1846, dan atas nasihat penulis Lansford W. Hastings, yaitu penulis panduan emigran ke Oregon dan California, George Donner, mengarahkan kereta api itu ke arah barat. Faktor pendorongnya adalah takdir, yaitu teori yang dipegang oleh kebanyakan peneroka. Pada masa yang sama, Tuhan menghendaki Amerika untuk menetap dan tidak ditinggalkan di padang belantara. Sentimen ini bersama dengan tanah percuma yang dijanjikan di wilayah-wilayah baru, telah mendorong beribu-ribu orang untuk melakukan perjalanan dengan tidak memikirkan bahayanya perjalanan tersebut. Dan dengan penuh kepercayaan, mereka dapat membuat kehidupan yang baru. Walau bagaimanapun, banyak keluarga yang telah musnah apabila mereka kehilangan anggota disebabkan penyakit atau kecederaan, atau kehilangan bekalan atau diserang binatang buas. Party donor yaitu sebuah anggota kumpulan keluarga, mengikuti segala petunjuk dalam buku untuk menggunakan Hastings Cutoff yaitu cara pintas yang disarankan oleh Hastings, yang belum pernah dipakai oleh tren kereta api sebelumnya. Hastings telah menulis panduannya selepas berpindah ke California dan melihat sekiranya ada potensi yang besar. Tetapi laluan yang dicadangkan itu, bukan seperti laluan yang digunakan oleh peneroka di California dan Oregon. Landasan Oregon itu membawa gerabak melepasi lembangan Sungai Ular Basin, bukanlah satu kesenangan yang mudah. Tetapi, jika dibandingkan dengan laluan yang belum diuji, ia sekurang-kurangnya lebih dipercayai. Party donor yang mengambil laluan pintas akhirnya dipaksa untuk kembali, ini menyebabkan mereka kehilangan 68 hari pada Hastings Cutoff. Ini menyebabkan mereka berada jauh di belakang anggota lain yang menyertai laluan Oregon Trail konvensional. Party donor yang melalui laluan pintas tersebut bukan sahaja mengalami kelewatan, tetapi jauh tertinggal dengan anggota lain. Kereta api Overland dijadwalkan akan bergerak pada bulan April, tetapi party donor tidak berjaya, sampai sehingga tanggal 12 Mei. Nasib buruk menimpa apabila musim salju tiba. Kelewatan yang hanya 1 atau 2 minggu boleh terjadi disebabkan oleh salji, dan tanpa makanan atau terperangkap dalam kawasan yang dipenuhi salji. Sebaik sahaja salju melanda, perjalanan jarak jauh adalah mustahil untuk dicapai. Peneroka perlu berada di dalam rumah kemah ketika musim sejuk tiba, dan kelewatan party donor menyebabkan mereka mengalami kerugian yang tidak dapat dikira. Oleh kerana mereka begitu jauh ketinggalan dalam jadwal, mereka menghampiri laluan berhampiran Lake Tracker, kini dipanggil Donner Pass dan Donner Lake. Salji sudah menebal dan laluannya mustahil untuk dilalui. Berhadapan dengan musim sejuk yang sangat keras, anggota keluarga dalam party donor melakukan yang terbaik untuk membina tempat perkemahan. Kabin pasang siap dibina berhampiran bukit, yang mana tempat tersebut sama sekali tidak selesa dan tidak mempunyai pintu sama sekali. Tanpa bekalan makanan, haiwan-haiwan juga mulai kelaparan, begitu juga dengan anggota dalam party donor tersebut. Orang laki-laki pergi untuk memburu rusa dan mendapat beberapa kejayaan, tetapi ianya tidak mencukupi. Mereka akhirnya memakan semua haiwan mereka, termasuk anjing. Para anggota keluarga telah berpecah kepada 2 kumpulan camp pada musim dingin tersebut. Ini karena tiada lagi kerjasama antara mereka. Menurut beberapa orang saksi, anggota itu menjadi huru-hara, penuh dengan ketakutan, dan menyebabkan pembunuhan dan memangsa antara satu sama lain. Sekiranya benar itu bukanlah pembunuhan pertama dari party donor. James Reed tekad membunuh seorang anggota mereka untuk mempertahankan diri berhampiran Tasik Salt, selepas berdebat dengannya. Walaupun orang-orang party donor tidak mendengar apa-apa mengenai tindakan pembelaan diri tersebut, mereka juga tidak sanggup untuk menggantung Reed di depan istri dan anak-anaknya, sehingga mereka menetap, dan akhirnya meninggalkannya di padang pasir tanpa makanan atau air, untuk mati sebagai hukuman. Hebatnya Reed tidak mati. Sebaliknya,
Dia berjaya sampai ke California sebelum yang lain, karena anak sulungnya telah mendahului ke hadapan untuk meninggalkan dia makanan dan senjata. Reed bahkan meninggalkan nota kepada parti donor mengenai jalan yang harus dilalui. Namun, ini tidak mampu untuk mencegah kumpulan itu, dan mereka telah terdampar di pergunungan yang kini menjadi Taman Negara Tahu. Adakah terdapat kanibalisme? Sebuah diari daripada anggota parti donor yang dibuka oleh Patrick Breen pada Februari tahun 1848 adalah menyeramkan. Kamis, 25, Tuan Murphy mengatakan serigala akan menggali mayat-mayat yang mati itu. Jumat, 26, malam yang keras membeku sehingga hari siang. Masa kelaparan di camp, ramai yang bersembunyi tetapi orang-orang tidak akan makan mereka, tapi kami makan mereka dengan berselera. Terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Tuan Murphy berkata di sini semalam bahwa dia memikirkan akan bermula pada Milt, dan memakan dia. Saya tidak menyangka bahwa dia telah berbuat demikian, dia sangat menyedihkan. Donos memberitahu orang California bahwa mereka mula makan orang mati 4 hari yang lalu. Jika mereka tidak berjaya pada hari itu atau hari seterusnya untuk mencari makanan, maka di bawah 10 atau 12 kaki salji dan tidak tahu di mana tempat dan dekatnya, saya tahu mereka melakukan sesuatu kali ini. Menurut catatan ini, ada orang-orang di camp yang mengundurkan diri dari kanibalisme beberapa bulan lalu, dengan rancangan untuk menggali mereka yang telah meninggal. Catatan Breen menyenaraikan satu-satunya makanan lain di camp, disembunyikan. Kulit rebus tentu akan memberikan sesuatu untuk dikunyah, tetapi mereka tidak memberikan kalori dan nutrisi yang diperlukan untuk bertahan dalam musim sejuk tanpa bekalan yang diperlukan. Daripada 81 orang yang terjebak di Gunung Sierra Nevada, pada bulan November tahun 1846, hanya 41 orang yang dijumpai masih hidup pada tahun berikutnya. Pihak penyelamat telah menghubungi beberapa kali, meninggalkan kuda-kuda di belakang, yang sudah dimakan. Tetapi musim sejuk yang luar biasa menyebabkan sehingga lebih 25 kaki salji dibuang di pergunungan pada tahun itu. Menurut catatan, mayat 5 orang pendatang yang mati akibat kelaparan dan dingin adalah yang pertama dimakan. Dari situ, konsep kanibalisme berkembang menjadi satu kaedah mempertahankan hidup di dalam kumpulan. Daripada mereka yang terperangkap di dalam salji, lebih daripada separuh berada di bawah usia 18 tahun, yang memerlukan makanan dan perlindungan. Menurut kumpulan penyelamat terakhir yang tiba pada April 1847, salah seorang ahli parti donor yaitu anggota kumpulan yang sesat, Louis Kesebek, dia sepatutnya menyiapkan hidangan organ manusia. Dan ketika ditemu Rama, Kesebek mendakwa telah mengonsumsi sebahagian dari tubuh Tamsen donor, yaitu istri George. Kesebek kemudian diisytiharkan oleh Akbar, sebagai seorang kanibal gila yang menyeramkan yang menikmati makanan daging manusia, dan menolak makanan segar yang ditawarkan oleh pihak penyelamat. Dalam wawancara selanjutnya, Kesebek menafikan membunuh Tamsen dan menggambarkan betapa mengerikan memakan daging manusia, apalagi daging sesama kawan yang kelaparan. Media telah menjadikannya monster, sesuatu yang menyebabkan dia tidak akan pulih seumur hidupnya. Terdapat juga pembunuhan 2 lelaki natif, Salvador dan Louis oleh William Foster. Mereka telah membantu kumpulan itu dengan membahayakan diri mereka sendiri. Kemudian pasangan itu dilaporkan dimakan oleh anggota parti donor yang tersisa. Bagaimanapun, di dalam surat kabar, Foster tidak pernah dirasuki seperti Kesebek, yang menunjukkan betapa jauhnya perspektif kita tentang benda yang menghantui ini. Penyelidikan baru tentang tulang yang ditinggalkan di donor pas mempunyai beberapa keputusan mengejutkan. Tulang-tulang itu dianalisis secara menyeluruh oleh ahli arkeologi, menunjukkan banyak yang dihancurkan atau dibakar. Hasilnya tidak ada menunjukkan tulang manusia di antara mereka. Tulang manusia, apabila diperiksa dengan teliti, kelihatan berbeda dengan tulang-tulang hewan lain. Antara tulang yang disahkan adalah rusa, arnab tikus, permainan kecil dan lembu. Penemuan ini menimbulkan keraguan sama ada kanibalisme sebenarnya berlaku di camp musim panas donor, dan sama ada ia berleluasa atau tidak. Yang menjadi perhatian adalah anggapan beberapa penyelamat bahwa parti itu hanya bertahan dengan memakan rakan senegara mereka, karena kisah adegan penyelamatan berbeda-beda, menurut penulis. Kajian itu melihat mayat yang ditemui di camp Alder Creek, di mana George Donner dan keluarganya tinggal. Camp yang dipersoalkan sekitar 20 orang pada permulaan musim sejuk bertentangan dengan camp pondok yang menempatkan anggota lain.
Kesemua kajian ini masih meninggalkan banyak persoalan. Adakah kanibalisme dilakukan di bahagian berasingan camp? Adakah tulang-tulang ini dibawa oleh binatang? Satu catatan bahwa serigala akan makan orang mati jika manusia tidak memakannya. Berdasarkan kajian ini dan cerita di sekeliling kita, sukar untuk mengatakan apa sebenarnya yang berlaku pada musim sejuk yang dahsyat itu.